Pabili po, Ate Jo. Pabili po. Ay, ano po? Ate Jo, Ano po sabi yan? po ni Mama, pabili daw po ng Downy na surf. Downy na surf? Opo, ate, isa lang po. Ano ba yung downy na surf na yun, be? Yung kulay blue daw po, ate. Downy na surf. Wala naman downy na surf, be. Baka downy Fabcon or surf Fabcon. Kaya ano ba yung sabi ng mama Mama, mo? Downy na surf daw po. Downy na surf din. Wala po bang ganun, ate? Wala namang downy na surf, baby. Ano ba yan? Madi-madi si Mama? Oh, teka, papakita ko sa'yo. Downy na surf, Downy na surf. Downy lang pala, hindi surf. Mali-mali. Oh. Ito yung downy. Ito yung surf. Wow. Alin dito. Ayan po, ate, yung kulay blue po. Yung blue. Ayan. Oh. Ay, may pangalan pala na Ayan. Downy. Magkaiba pala. Oo. Downy na surf. O ngayon alam mo na. Magkaiba yung downy tsaka yung surf. Opo, ate. Alam ko na po magkaiba po pala yung Downy at saka yung surf. Ah, sige. Thank you po, ate. Sige, bye-bye. Thank you. Downy na surf daw.